Don't be lost in school. Good morning. It is Sunday. Channel thangmani parao. Don't be lost. Tao phải làm ảo. Ani channel lo hai no rong no lam songo tai ani video no choya sak nai di thanglai tonglai o parao charge khai magoi. Hello guys, jotono no sanja kaha tau khai ang parani phai ni mai birok songpai kha nai din rok ani blog no choya sak kai lengkha para thang phai ni mai birok songpai kha lengo phano buri rok ba mai birok ma songo tai anu se bisi mai birok songya norok no ani blog rok nai tongmani bagoi hambai mariwo kai tai tamo sanai aba hikeno logi di tongdi ani blog rok no nai din rok tai le brewai tomato rojak alu rojak oro mugli rok khamono paltui hino paltui abo moso poila bono moso bai bermano sogoi kaham koi fului na khai porke alada rukjak alu tomato waikere rukjak ebo fului rikha ojano butui rikha kai donia rukjak kai waikere mui mungsa songka song hele puruna rok fulukjak liya camera rok gomna bezal hnai moso gura rilia sutui riwai kormo khlai rikha alamba keran riwai waikere phantok alu riwai songmani ko chicken ni bukha busugui ai tongomo ai mungsa tini honni mui so hamza comment khlai sari nogo moso gura pai thangkang saiman liya nogo moso gura rilia ormo susijaya kalan hari butui riya khlai abo pet akhlai songnai butui sikha rinai tonglayo kaji naw naglai phaija tamo bo bon mai rage kufur tam bai chunga tam bai chakha moke paltei mugli mogli rongni moke waikre bai asuri akran bai labra abra songjak moke chicken stomach bai hokali sadi liver mane chicken gizzard pias mai mi bogoi chari to nang bong no tao masa ke laji jaga kok saya bon besi punu galak olga mai kom jawan bo very tasty curry kalai ro gwa subi nalai ja bisa berkumani begno ne thok chuka ai je mui ro thokana nung songna rongla montla boyang songma ano tare play to mo nang ya bataw ka ang songma thokya tebo hambai ang songma thokya da han mai mi thok ja goi tong mai tha tong thok ka wa thogon sa ka tong thogo hai je songmani kosto klai songman tam thoya tong no party go thok kana pias na habe le pias ang sai tong o